Kedam tangjang minify Krisiar ni Secondary Education Board of Assam ang Kanglong kedo High School Living Certificate asatlang kitokpon ang thek pangdak pontanglo. Bangso asatlang ang thek kepaklang ponalong Karbi Anglong pen phant trokebra trokra tokborner kep highway mate 66.80% lapen West Karbi Anglong district pen phant trokebra isira tokbor isi kethom mate 61.13% an chepalongdun. Karbi Anglong along lokicarlia hin kipa phidun uajok aningkan ta HSLC asatlang ang thek kepaklang hutami kipa phidun asonsi thekdun longbom lo. Lo charlia hin paprang dunang jipu pen kidam tanga pora hut chirok to amai ke isi pen jepatir piponsi pinang anadim ke chirok to amai tami padodam lo. Lapen ke isi tok lang ahin kilang chari pon Richard tok bi amithang chithur plut pen along tok lang ahin kipa prang ang thek sadami long lo. Laswang thega bangki kedam tang suri hinira ingkoi rapianing kana hura bangki Karbi Anglong pen phant trok ner kebra isira tokbor trok mati 81.6% lapen West Karbi Anglong setami phant trok si kebra ner kebra tokbor hini mati 78.2% an longdun lo. Bonta puthot pining suri hinira ingkoi rapho aning kana bangki Karbi Anglong pen phant trok kebra trok ra tokbor ner keb highway mate 66.80% lapen West Karbi Anglong district pen phant trok kebra isira tokbor isi kethom mate 61.13% anang sun thutuk ajok Karbi Anglong ar lo puthot ke charlia hin aphi ka chirui thusi thek ponong lo. Jong sia samangkang pipen lelang dam setami kedam tanganing kana bangki phant trok si kebra phora tokbor trok si mate 75.7% ando bonta pining abangki phant trok kebra kithomra tokbor sir kep ner kep mate 63.98% asi nang chirui thujuilo last sorting ben lelang dam pulote Assam sarkar atum tok langa hin ke pathek ji aphan kabor ipona bangki parlin thu pheda sonsi thek ponong lo. News report KTV News.